Koiphol tai tokharum. Thothoka. Oma. Tasty. Mosodeng, mosodeng hin chala sini. Oro mangso hingkai. Hi guys, norok jotono no phung kaham lamsugo ani teisa kwtal vlog o. Hingke bahai tong norok kha khaio kaham no tongna hinwi chwng tabuk khai nok saro vlog start khaio ani bwsa tamo. Nok saro vlog start khaio mai mui song tongo. O thapa bo mai songwi paikha tabuk khe mui songna bagwi, norokno mui songwi norokno bo share khaina hinwi mui bo songnani ready khaina nai tongo tabuk. Norokno bo share khaina hinwi ang vlog start khaikha ta hinkhe, ang ani je songmani twi songnai ta hinkhe norok songma hai khe to songma glak to phano ang je khe songwi cha abono share khaio ta norokno hinkhe norok kisa ani chaya rok songmani chaya rok hinkhe kisa comment khai sadi. Norok swk to songna rwngya ta, songna rwngya phano songwi ma chajao chwngbo. Kebo se songwi cha rwnai kwrwi hinkhe chwngno, hinkhe chwng khoroktham se nogo hinkhe chwngno songwi chao. Hinkhe songna rwngya thokya phano ahaino chalai jao, ahai kheno. Hinkhe omtwino ta hinkhe songna rwngya, mane songmani thik rok wngya hinkhe mane norok kisa comment o sadi ta. Hinkhe ano kisa phwrwngdi ta norok comment khaiwi. Hinkhe tai, hinkhe ang tabuk tamo mui songni norokno phunugwi tongano. Hinkhe eko ang mui kwthwng. Eko obono sisini norok naidi takhrum. Hinkhe chwng khe takhrum hino, norok khe tamo hin comment khe sadi. Hinkhe tai koiphol songnai eko, koiphol bwthai kotorma obo bo songnai. Hinkhe o takhrum no khai tamo khainai norokno oboni recipe bo phunuknai. Hinkhe ang je khaima twi phunuknai ta, hinkhe norok kisa vlog no choya sak nai tongwi nai chajak hinkhe like khaidi tai share khai rwdi video no. Tai subscribe khaiya khungwi kisa khai kwlangdi, charger buduk twi thungwi tongphaikha. Hinkhe thoi start khaikha na mui songnani ready khaikha na. Koiphol tai tokharum. Obono ang tabuk songnai, koipholni swkang songnai, koipholno, koiphol bai tamo songnai norokno tabuk phunukgano. Hinkhe chajak hinkhe ba like khaidi, tai share khaidi, tai comment khe sadi. Hinkhe tai subscribe bo khaiya khungkhe khai kwlangdi ta, request khaio norokno. Hinkhe ang tabuk obo swnam gana, swnamwi boksa gana mui. Hinkhe nai tongdi choya sak. Tabuk khe koiphol swnamna naio ang. Eko. Chaya mama. Thokya bo. Thaka khe tongmana. Ei, kormo song nai. Yellow color ni. Khacha tongnai. Chwng kho khacha chabya bla. Khacha songnai ta. Ani bwsa nai nai tongo. Oi, tang, tang. Dap, dap. Ang salai bekla da. Dail boksai rwkha, o kok kiya bai songnani. Oi, gamla bisingo habwi tongo. Kwlaina nai tongkha, putul daui gamla bisingo hapjak. Nwng ta khai? Oh, ano tarom di hino. Kwlaikha. Kalai no, bacha. Kalai, kalai. Dail khe thapao boksajak hinkhai o takhorokno ang tabuk khai soknai, obono hai sokgoi mosodeng khainai chwng. Mosodeng khai chanai ta. Bahai khe cha norok, mosodeng da thokjak na songwi thokjak comment khe sadi. Orni telnai. Bo kaiman do bo, orni telnai. Eko ordek kham kanai di. Ordek kham kanai tai ordek songnai yang khaising. Yang phaising sogano. Koi phol rwkha, dal kiyogwi pai koi phol rwkha ta ang. Hwnkhe phunukjakliya norokno. Hwnkhe obo wngkha swnwi ko tokhorom bo sogwi tongo. Hwnkhe tai obo khai ready khaikha, obo sombas rwna bagwi. Hwnkhe obo khai o tokhorom mosodeng khaina bagwi. Berma khai tujakho, mosor swkang twi khaikha ta soknani bagwi. Ahai khe chakha hwnkhe thokjak sugo. Ang gan bwsa khe ahai khe tongo. Ang mai mui songkha khe haino tongo. Bui nogo thangkhe mirugo nogo hinkhe bodro khai tong ta. Chini nogo hinkhe kogwi tikhlaikha. Obono tabuk poriskar khai sunai ta twi bai. Ahai khe poriskar wngo. Chomwi tonkha. Ayo. Ai ki hindu bubla ba. Moso songna bagwi ready khai tongo. Ta khai. Rirok khuluk bai ai. Ta thung ijang phai, ijang phai, ijang phai. Latha rok se lago sudu. Obo swnam gana subai kha poriskar khaiwi. Hi, mama. O manwi, naikhai tamo hai, chai ni khaini busuk kothok, songwi chakha khai. Busuk thok, pura thok sugo, ani khe favorite se. Favorite. Favorite. Favorite le. Je bini le. Je bujiya tongnai. Kok ta sa, ang kok sa. No, mama. Ihi. Ihi lai. Ai, tarong. Ta, nwng siniya bo, ta khurung. Swnam bai khe tabuk khai. Mosla swnamnai tabuk mosla ready khai khai. Mosla bai sakur thangkhai, wng sinai. Oboni mosla tabuk ready khainai. Mano kaisa chari kalu khen dabla. Nwng chana mosor. Khitarna bota o jol jakha ko. Tamo ba. Tamo no jol jak, thani nogo dai di o boyum. Wngkha. Wngkha. Mosodeng, mosodeng hin chalai sini. Oro mangso di hingkai. Oh. Mangso chana muchung kha po. Mangso. Phone chai ni gana. Thothoka. Oh ma. Tasty. Petla. Chai ni gana. Nice. Mai chalai gana tabuk khai mai khului tubuphaikha o mosdeng, mosdeng bati tu de. Dudi o khujak na ba. Eko. Mai sa dai, abo khe mai. Ani bwsa khe tam chai tong nai di. Mai chalai tongo chwng tabuk. Rata.